Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv Lis Yaj rov qab muab ib zaj paj huam luv luv ntawm no los nyeem rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab sawv daws mloog tau. Leej muam Hmoob zoo nkauj ua luaj, puas tau muaj tus hlub zoo ne? Yog nyob ze thov khawm ib pliag, qhov tsis nyiam mam hais tom qab, lub siab fab rau koj lawm ntag. Ntsia npaum cas los yeej tsis dhuav, xav kom muaj txoj hmoo ntsib koj, es tau nrog koj no hais lus, tau nyob mus li ob peb nas this, saib puas nqig kuv no lub siab, lub siab nyiam thiab lub siab ntshaw, saib puas daws tau kev nco koj, vim koj yog thawj tug ntxhais Hmoob uas nws zoo raug kuv siab tshaj, cuag nkauj zag thiab ntxawm qaum ntuj. Yog tau hlub xyov hmoov dab tsi yuav tsis nkim lub neej tiam no, ntshe yuav nco mus txhua txhua tiam, yuav nco ntsoov nrhiav kom ntsib koj tas li xwb os leej muam Hmoob aw.